Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, dunsanak saparjuangan dan saparantauan. Pagi-pagi ko kito sarapan mi dulu ya. Sarapan mi di Metro, di rumah mamak. Wah, angek. Ah, sabana serok. Sarapan mi dicampua jo samba goreng bada. Otek kito nan mamasak. Nah, nasinya, ini kopinya. Siapkan dulu ya. Sero. Sabana taraso ladonyo. Kalau sabagian urang mangatokan makan mi ko ndak buliah pakai nasi. Tapi karano dari dulu lah tradisi di ambo sandiri, bacampua juo jo nasi makan mi. Kalau makan nasi jo samba sajo, salero makan nasi. Mun ka dibueklah mi ado kuahnyo, untuak pancabuik salero makan. Ka makan juo nasi jadinyo. Ya, ya. Ah, iko namonyo saluang. Kalau si Bujang Kirai ko ka ma pai, saluang ko ndak tingga. Apo yo kegiatannyo, saluang tatap ado. Lah dari dulu. Ndak bisa mangatokan indak. Hobi tu ndak dapek ka mano-mano lai. Sip. Sudah makan mi, paruik kanyang, kito basaluang agak saketek. Ah, alhamdulillahirabbil alamin. Ah, syukurillah. Namo apa ajo baru tasabuik. Diambuih saluang dulu agak salako.